désespéré. Son fils, son cher Clin d'Or, qu'il n'a cessé d'aimer, est parti un matin sans avertir son père. Il est allé très loin pendre sa crémaillère. Brillamment, déprimé, rempli d'inquiétude, regrette, mais trop tard, ses traitements trop rudes. Il multiplie en vain ses incessants voyages, et voit le Pô, le Rhin, et la Meuse, et le Tage. Il a beau explorer le plus petit espace, mais de son cher objet, il ne voit nulle trace. Le père de Clin d'Or va consulter Alcandre, qui lit dans les pensées et qui peut tout comprendre. Ce grand mage, dont l'art commande à la nature, perce au jour les mystères et les questions obscures. Rien n'est secret pour lui dans tout cet univers. Et pour lui, nos destins sont des livres ouverts. C'est un ami, dit-on, de l'illustre Corneille. Aussi, écoutons-le de toutes nos oreilles. Il va nous raconter la folie de Clin d'Or. Qui aurait eu besoin de goûter les bords? Clin d'Or, depuis qu'il a fui en catimini, fut financièrement bien vite démuni. Il a pris quelque argent, mais ce petit butin à peine lui permit d'être au quartier latin. Du pavé parisien, il battit la semelle, il gagna le Pont-Neuf et vit en ribambelle, chanteur et bateleur de la Samaritaine, qui rime à volonté au gré de la semaine. Il se lia bientôt à Tabarin, Mondor, à Guillaume, à Gautier et même à Floridor. Là, de tant de métiers sans honneur et sans fruit, quelque meilleur destin à Bordeaux l'a conduit. Et là, comme il pensait au choix d'un exercice, un brave du pays l'a pris à son service. Ce guerrier amoureux du nom de Matamor a remeublé d'argent notre ingénieux Clin d'Or. Et ce fils, en servant les plans du capitaine, a su charmer la belle en saisissant l'aubaine. Retrouvons-le ici jouant la comédie à son seigneur et maître en pleine frénésie. Mais hélas, Clin d'Or jette son dévolu sur cette belle Lise au sommet parvenue. Il lui parle, il lui plaît, il en fait son amante. Lise lui cède enfin, mais connaît la tourmente. Isabelle, éplorée avant de tout ceci. Elle n'est pas la seule. Le prince est averti. Dernier acte, la tragédie. Penses-tu que ce prince, après un tel forfait, par ta punition se tienne satisfait? Qui sera mon appui lorsque ta mort infâme à sa juste vengeance exposera ta femme? Je vais du moins en mourant avant toi diminuer ton crime et dégager ta foi. Ne meurs pas, chère épouse. Et dans un second change, vois l'effet merveilleux où ta vertu me range.
M'aimer malgré mon crime?